rodillas, pies, rodillas, pies, rodillas, pies, rodillas, pies, y ojos y orejas, boca y nariz, cabeza, hombros, rodillas, pies, rodillas, pies. Pies, rodillas, pies, pies, rodillas, pies, y ojos y orejas, boca y nariz, cabeza, hombros, rodillas, pies, rodillas, pies, cabeza, hombros, rodillas, pies, rodillas, pies, cabeza, hombros, rodillas, pies, rodillas, pies, y ojos y orejas, boca y nariz, cabeza, hombros, rodillas, pies, rodillas, pies. Mis niños, ¿cómo están? Les mando un enorme beso desde aquí, mis amores. Muy bien, mis amores. Ahora sí, otro día más aquí con ustedes. Pero antes de comenzar nuestras clases, vamos a dar gracias a quién, a Dios, dando una linda, hermosa canción hacia nuestro Señor. Todos, manito derecha arriba que vamos a rezar. Manito derecha arriba que vamos a rezar. A rezar, todo el mundo a rezar. Dedo pulgar, ¿dónde estás? Yo aquí estoy. ¿Cómo estás, amiga? ¿Cómo estás, amiga? Yo estoy bien. Y se escondió. Con la manito derecha sé que debo trabajar, porque la manito izquierda solo ayuda y nada más. La derecha es laboriosa, que le gusta trabajar. Ella no es como la izquierda, que prefiere descansar. Muy bien, chicos, por la señal de la Santa Cruz de nuestros enemigos. Líbranos, Señor, Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Ahora sí vamos comenzando. Padre nuestro, tú que estás en los que aman la verdad, haz que el reino que en ti, Señor, llegue pronto a nuestro corazón. El amor que tu Hijo nos dejó, el amor que esté ya con nosotros. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como nosotros también perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Y en el pan de la unidad, Cristo, danos tu la paz y olvídame de nuestro mal, si olvidamos el de los demás.
Muy bien, chicos. Ahora sí, todos comenzamos. Dios te salve María, llena eres de gracias, el Señor está contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Niño Jesucito, manso corderito, haz tu nidito en mi corazoncito, ilumíname y haz que sea un niñito bueno y obediente. Santa Ana bendita, abuelita de Jesús, cúbreme con tu manto porque soy muy pequeñito. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Virgencita de todos los niños que estás en el cielo rogando por mí. Si algún día tu hijito no es bueno, tómalo en tus brazos y reteno así, Por las noches cuando estoy durmiendo, ven junto a mi cama, ven y cuídame. Con tu manto de lunas y estrellas, tómalo en tus brazos y reteno así, Cayó un ángel del cielo y del cielo cayó, con sus alas doradas y en el pecho una flor. De una flor una rosa, de una rosa un clavel. De un clavel una niña que se llama Isabel. ¿Para qué tantas flores si no son para mí? Yo me muero de amores, yo me muero por ti. Amores, ahora sí vamos con nuestro repasito de la semana. Muy bien, nuestro repasito que es muy importante y también ustedes tienen que estar practicando todo lo que repasamos aquí en el aula. Ustedes también tienen que repasarlo en casita junto con su mami porque estamos un nuevo mes, el mes de agosto, mis amores. Vamos con el mes de agosto. Primero, en el mes de agosto hay muchas fechas, mis amores. Les vamos a hablar qué fechas vamos a celebrar. Vamos a comenzar primero con los colores. Todos atentos. Y comenzamos. Anaranjado, orange. Anaranjado, orange. Muy bien. Celeste, sky blue. Celeste, sky blue. Marrón, brown. Marrón, brown. Blanco, white. Muy bien, chicos. Negro, black. Morado, purple. Azul, blue. Verde, green. Rosado, pink. Amarillo, yellow. Y rojo, red. Ahora vamos con nuestros números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 y 20. Ahora vamos con nuestras figuras geométricas. Vamos con nuestras figuras geométricas, mis amores. Y comenzamos. Círculo, circle. Círculo, circle. Triángulo, triangle. Muy bien. Cuadrado, square. Cuadrado, square. Y rectángulo, rectangle. Ahora vamos con nuestro silabeo del monosílabo. Muy bien. Vamos todos con el silabeo de nuestro monosílabo. Y comenzamos. Atentos. Ma, me, mi, mo, mu. Correcto. Pu, po, pi, pe, pa, sa, se, si, so, su, ra, re, ri, ro, ru, da, de, di, do, du, na, ne, ni, no, nu, la, le, li, lo y lu, ta, te, ti, to, tu, va, be, bi, bo, bu, ca,
Se, si, co y cu. Muy bien. Vamos con la siguiente. Ña, ñe, ñi, ño y ñu. Y seguimos. Va, ve, vi, vo, vu. Ahora vamos con nuestros cuerpos geométricos. Vamos con nuestros cuerpos geométricos. Comenzamos. Cono, cono. Miren, cono. Muy bien. Cilindro, cilindro. Forma de una velita. Y seguimos. Esfera, esfera. Muy bien. Esfera, forma de una pelota. Cubo, tiene forma de un dado. Y la pirámide, aquí está la pirámide. ¿Qué día es hoy? ¿Qué día es hoy? ¿Qué día es hoy? ¿Quién me lo puede decir? Muy bien, mis amores. Hoy día que estamos, si ayer fue lunes, hoy día ¿qué será? Si ayer fue lunes, hoy día ¿qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? Muy bien, chicos. Hoy día estamos martes. Muy bien. Hoy día estamos martes 18, mis amores. Hoy día, martes 18, vamos a colocar nuestro cartelito el día de hoy. Hoy día estamos martes 18. Muy bien. Hoy día estamos martes 18 de agosto del 2020. Muy bien, mis amores. Hoy día vamos, antes de iniciar nuestras clasecitas, vamos a repasar nuestra ¿qué? Muy bien, vamos a repasar nuestra canción de los abuelitos, mis amores. A ver, todos vamos a comenzar con los abuelitos. Muy bien. Comenzamos todos. Mis abuelitos son los papás de mis papitos. Ellos me cuidan y me aman y me engríen mucho más. Otra vez. Mis abuelitos son los papás de mis papitos. Ellos me cuidan y me aman y me engríen mucho más. Muy bien, mis amores. Y comenzamos con la poesía. Comenzamos. Mi abuelita salió de compras. A cada rato se va. No sabe que la necesito, que me tiene que cuidar. No quiero que tarde tanto. Después, si me porto mal, me pondrán un castigo. ¿Quién me defenderá? Muy bien. La segunda. Otra vez vamos a comenzar. Mi abuelita salió de compras. Cada rato se va. No sabe que la necesito, que me tiene que cuidar. No quiero que tarde tanto. Después, si me porto mal, me pondrán un castigo. ¿Quién me defenderá? ¿Quién? Mi abuelita. Muy bien, la abuelita nos va a defender, mis amores. Y vamos con la segunda. Mi abuelita se ha sentado. Bailemos alrededor. Mi abuelita nos sonríe. Abuelita, ¿qué horas son? La viejecita responde, son la 1, son las 2. Y ellos siguen preguntando, abuelita, ¿qué horas son? Muy bien, chicos, hemos practicado nuestra canción y nuestra poesía todos los días porque vamos a hacerle un pequeño homenaje más adelante a los abuelitos que celebramos el día 26 de agosto, mis amores. Y comenzamos. Hoy día vamos a comenzar con nuestras clasecitas, mis amores. Hoy día nos toca, hoy día que estamos martes 18 de agosto del 2020, vamos a trabajar con una nueva consonante que se llama la G de gato. Muy bien, chicos. La G de gato, correcto.
Muy bien, y comenzamos. Esta G se llama, esta G es ligada, es la G ligada. La G, por ejemplo, de Gabriel. Muy bien, la G de Gabriel, que es mayúscula. Muy bien, y la G minúscula, que es de gato. Muy bien, la de gato. Esta es la letra ligada, la que trabajamos ligada, y esta es la letra script, que también es la mayúscula. Vamos a conocer las diferentes, miren chicos, son los diferentes 4 tipos de letras de G que trabajamos. Esta G que se llama ligada, mayúscula y minúscula. La trabajamos en dictado y también la trabajamos en dictado. Y en el libro Coquito ustedes van a encontrar este tipo de letra en Coquito, en revista, esta G que está así, la G script y la otra G también que es script. Muy bien, ahora sí, miren chicos, aquí está por ejemplo la G. Miren ustedes en la palabra geométrica, aquí está la G. Geométricas, aquí está la letra G también, que le hemos traído aquí la letra G, que ustedes les he dicho que también las vemos en revista, y también lo he hecho aquí yo en mis figuras para hacer las palabras, las figuras geométricas. Y aquí también en nuestro abecedario tenemos la letra G. La letra G de gato, hicimos la G de gato, la G de gelatina, la G de girasol, la G de goma, y la Gu de gusano, mis amores. Y vamos hoy día a trabajar. Estas 4 letras hemos trabajado. Y esta G la vamos a encontrar también en el libro Coquito, mis amores. En el libro Coquito vamos a encontrar la letra G que ustedes están trabajando. A ver, vamos a ver. Miren, aquí les he traído el libro Coquito. Aquí hemos traído el libro Coquito, que también encuentran aquí la script, gato, y aquí está la ligada, gato. Muy bien. Aquí nosotros también tenemos la G de gato. Vamos a leer gota, gata, gasa, garra, gorra, goma, soga, vago, miga, viga, lago, liga, gabo. Miren la G mayúscula que está aquí. Miren aquí. Y la que está aquí, encontramos en el libro Coquito. Gabo, gana, poco, dinero. Ga, go, gu, go y ga. Muy bien. Hemos dicho que hemos encontrado estas letras en el libro Coquito. Y estas letras las vamos a escribir nosotros en el dictado. Miren, aquí he traído unas figuritas con sus nombrecitos. Miren, también estas figuritas están la G de gato. La G de gato. Miren chicos. Vamos a encerrar todas las G de gatos, las G que encuentren en la palabra. Vamos. Aquí está el dibujo. Vamos a comenzar a leer. ¿Qué dice aquí? Gato. Muy bien. Gato. ¿Dónde está la G? Muy bien. Entonces voy a encerrar solo la G. Y seguimos. Gota. Muy bien. La Go. La G. ¿Listo? Gusano. Muy bien. Gusano también lleva la letra G. Y seguimos. Gitano. Miren al gitano. Miren al gitano. Ahí está el gitano. Miren al gitano. Está viendo la bola de cristal. Se llama gitano. Entonces vamos a cerrar la G. Muy bien.
Y seguimos, gelatina. Miren, observen la gelatina grande, qué rica la gelatina. Muy bien, entonces vamos a encerrar la G. Listo. Hemos encerrado las letras G, minúscula. Muy bien. Ahora vamos a hacer esta fichita. Vamos, delinean las letras G y siguen el trazo correcto. Miren, esta es la G, escri, minúscula, escri, mayúscula, ligada. Esta es la letra G, minúscula, ligada. Y esta es la G, mayúscula, ligada. Y aquí vamos, aquí es el nombre del gato, que dice gato. Muy bien. Vamos a delinear las letras G mayúscula con color rojo. Vamos a comenzar. Del puntito de arriba, bajo, pongo como una C de casa mayúscula, luego bajo y cálido. Bajas, cruzas, subes, vuelves a bajar por ese mismo caminito, cruzas y doblas su rabito. Muy bien. Esa es la G mayúscula, la G de Gabriel. Y seguimos. Bajas, cruzas, subes, vuelves a bajar, cruzas y rabito. Muy bien. Seguimos la que sigue. Seguimos. Bajas, cruzas, subes, bajas y rabito. Muy bien. Vamos con la siguiente. Subes, bajas y rabito. Muy bien. Vamos con la siguiente. Subes, muy bien. Bajas, rabito y jalas. Muy bien. Y seguimos. Arriba, abajo, rabito. Muy bien. Subes, bajas, bajas y rabito. Muy bien. Bajas, bajas y rabito. Sigue, cruzas, baja, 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 sube, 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 baja, baja y rabito. Muy bien. Hemos delineado la letra G mayúscula, mayúscula. Ahora vamos con la minúscula, la letra minúscula. Miren aquí, rabito, subes, vuelves a bajar por ese mismo caminito. Subes, bajas, cruzas y su rabito. Muy bien. Vamos, otra vez. Subes, vuelves a bajar por ese mismo caminito. Bajas, subes, bajas, cruzas y cruzas. Muy bien. Otra vez. Subes, bajas, baja, cruza y rabito. Muy bien. Otra vez. Subes, bajas, subes, vuelves a bajar y su rabito, cruza. Muy bien. Otra vez. Subes, bajas, baja, cruza y rabito. Muy bien. Otra vez. Subes, baja, sube, baja y rabito. Muy bien. Subes, baja, cruza y rabito. Muy bien. Otra vez. Correcto. Muy bien. Otra vez. Subes, bajas, vas bajando y cruzas y rabito. Subes, bajas, sube, vuelves a bajar, cruzas, jalas y rabito. Muy bien. Hemos hecho la G minúscula, la G mayúscula y la G minúscula. Y no te olvides de escribir su nombre. Vamos con la siguiente fichita. Vamos con la consonante G. Muy bien, chicos. Ahora sí, vamos con el primer puntito. Repasa con plumón las sílabas G
mayúscula y minúscula, siguiendo la dirección correcta. Miren chicos, aquí tenemos dos letras, las letras LI, las letras SCRI. Son las letras SCRI que trabajamos. Esta es la que utilizamos para el dictado y también para el dictado. Estas son para escribir los nombres de personas, mayúsculas, y acá para escribir objetos, nombres de objetos, minúscula. Minúscula, mayúscula. Muy bien. Ahora vamos a repasar con nuestro plumón azul las minúsculas. La G. Miren aquí. Aquí ponen el puntito. Igualito seguimos. Bajas, cruzas, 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 cruzas. Luego subes, subes. Luego bajas, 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 bajas por ese caminito. Bajas, cruzas y rabito. Muy bien. Otra vez. Vamos a repetirlo. Bajas, subes, bajas, cruzas y su rabito. Hemos hecho la G minúscula. Ahora vamos con la letra, la G mayúscula de color rojo. Miren, comenzamos. Bajas, subes, va subiendo, subes, luego cruzas, bajas, muy bien, bajas, bajas, subes, luego a bajar, bajas, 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 cruzas y su rabito. Muy bien. Es la G mayúscula. La G mayúscula. Mayúscula, minúscula. Mayúscula, minúscula. Muy bien. Ahora sí vamos con el siguiente puntito. Vamos con la siguiente puntito. Vamos a practicar la poesía. Miren chicos, aquí hay una poesía de la letra G, de la señora Gata. Miren la señora Gata. La señora Gata está muy contenta porque vamos a practicar la poesía de la G. Muy bien. Ahora sí vamos a leer. Vamos a leer esta linda y hermosa poesía de la letra G. Comenzamos. Y seguimos. La gata de Miguel. Muy bien. Se llama Golosina. Es guapa. Miren chicos, es guapa. Muy bien. Y elegante. Muy, qué linda. Elegante esa gatita hermosa. Y lleva gabardinas. Muy bien, gabardinas llega. Muy bien. Y seguimos. Come guindas. Gusanitos. ¡Ay, gusanitos! Gominolas. Regaliz. Muy bien. Le gusta el algodón dulce. Miren chicos, le gusta el algodón dulce a la gatita de Miguel. ¡Qué gatita tan feliz! Muy bien chicos. Muy bien, otra vez comenzamos. La gata de Miguel se llama Golosina. Es guapa, muy bien, miren chicos, es guapa y elegante. Y lleva gabardina, muy bien, gabardina. Come guindas, gusanitos, gominolas, regaliz. Le gusta el algodón dulce. ¡Qué gatita tan feliz! ¡Qué lindo! Muy bien. Es la poesía de la letra G. De la letra G. Muy bien, chicos. Y vamos a trabajar esta fichita con el sonido inicial de ga, go y gu. Pero también está la G y la GI. Comenzamos. Vamos a escribir las sílabas que se forman al unir las consonantes G con las vocales. Miren chicos, aquí tenemos la letra
G, y aquí tenemos vocal. ¿Qué vocal es? U, vocal. E, muy bien. ¿Qué vocal es? O, correcto. Y esta A, muy bien, chicos. Y esta U, correcto. Y esta vocal E, muy bien, chicos. Y comenzamos. Todos atentos. Ahora, ¿y esta qué vocal es? Comenzamos. Y también la G con la I dice gui. Vamos a comenzar. Comenzamos. La G con la A dice ga. La G, vamos a comenzar a hacer la G. Bajas y le agrega la A. Muy bien, dice ga. La G con la U dice gu. Muy bien. Subes, vuelves a bajar por ese mismo caminito. Subes, bajas, rabito y la letra U. Muy bien. La G con la O dice go. Vamos a escribirla go. Bajas y la O. Muy bien, chicos. Y la G con la E dice G. G, la suavecita. G y la E. Y la G con la I dice ji. Muy bien, chicos. Hemos formado la sílaba. La G con la ga, de gafas. Muy bien, de gato, correcto. Muy bien. La G de gafas. Muy bien. Y la G con la E dice G. Muy bien, mis amor. La G de gelatina, corazón, gelatina. Muy bien. Y seguimos. La G con la I dice gui. La G de gitano. Muy bien. Y la G con la O, go de goma. Muy bien. Y la G con la U dice gu de gusano. Muy bien, mi amor. Gusano. Ya, muy bien. Ya hemos iniciado con la ga, ge, gi, go y gu. Muy bien. Ahora vamos a escribir la ga, la ge, la gi, la go y la gu. Ahora vamos a comenzar a hacer la letra ga. A ver, la letra ga. Sube, baja, rabito y la letra A. Dice ga. Vamos con la letra G de gelatina. Baja, rabito y la letra E. G de gelatina. La G de gitano. Bajas, rabito y la G. La go de gorro. O de gota o de goma. Muy bien, la go. Y la letra gu de gusano. Muy bien. O de guantes también puede ser, mis amores. Ahora vamos con las mayúsculas. Ahora nos toca la otra G mayúscula. Vamos a utilizar el color rojo y lápiz. Muy bien, vamos a comenzar a hacer la mayúscula con rojo. Haces como U, bajas, subes, bajas y la letra A. Muy bien. Vamos con la letra G. Muy bien. Y le agrega la letra E. Vamos con G. Bajas, rabito y le agrega la letra I. Muy bien. Ahora la Go. Bajas y la letra O. En el cuadrito las vocales. Y último. Muy bien. Y la vocal. Muy bien. Ga, ge, gi, go y gu. Muy bien, chicos. Esa fue nuestra primera clasecita. Ya venimos por la siguiente clasecita. Muy bien, chicos. Ahora como continuando con nuestro segundo tema y vamos a comenzar. Hoy día vamos a hablar de los animales vivíparos
y los animales ovíparos, mis amores. Hoy día vamos a hablar los animales vivíparos y ovíparos. Vamos a comenzar, mis amores. Miren, hoy día vamos clasificación de los animales según su reproducción. Miren, chicos, aquí tenemos según su reproducción. Aquí vamos a ver, miren, aquí animales vivíparos. Miren aquí, vamos a comenzar todos. Animales vivíparos nacen de la barriga de su mamá, chicos. Nacen de la barriga de su mamá. Se alimentan de lechecita, se alimentan de leche, porque esos animales se llaman vivíparos y son mamíferos porque tienen mamas, chicos. Los que toman su leche son sus crías, Por ejemplo, tenemos el conejo, el cerdo, el perro y el gato. Muy bien, porque estos animales cuyos se desarrolla en el embrión materno, y muy bien. Entonces, es una estructura especial que permite recibir alimento y el oxígeno para crecer, muy bien, porque nacen de la barriga de su mamá, muy bien, y se alimentan de leche, y los que toman leche son sus crías. Y los animales ovíparos, como su nombre dice, ovíparos, nacen de un huevito, chicos, nacen de un huevito a partir de un huevito dejando por la madre. Por ejemplo, tenemos el loro, el pez, también nacen de huevitos, el alacrán, y también tenemos el pulpo. Muy bien, chicos, el pulpo. Ahora sí, vamos a ver. Miren, chicos, aquí he traído animalitos y ustedes me van a ayudar a clasificar. Miren, aquí tenemos, por ejemplo, la jirafa, el pavo, el tigre, muy bien. Y seguimos, el dinosaurio, correcto, la mariposa, la vaca. Miren la vaca, cómo tiene sus tetitas. Miren la vaca, muy bien. La cebra, correcto. La rana, muy bien. La tortuga, muy bien. También tenemos un cerdito, correcto. El gorila, miren, aquí está con su monito, miren, chicos. También tenemos el pato, muy bien, y la iguana. Muy bien, vamos a clasificar los animales vivíparos, los que nacen del vientre de su mamá, muy bien. Y los animales ovíparos, lo que nace de un huevito materno. Vamos a ver, de un huevito. Comenzamos, por ejemplo, la jirafa. ¿La jirafa nacerá de un huevito o del vientre de su mamá? La jirafa es un animal, muy bien. Vamos a ver la jirafa. La jirafa, ¿dónde la voy a ubicar? ¿Es un animal vivíparo o ovíparo? A ver, chicos, es un animal vivíparo, muy bien, porque nace del vientre de su mamá, muy bien. Entonces lo voy a colocar, ¿dónde? En mi cartel amarillo o en mi cartel verde. En mi cartel verde son animales vivíparos y en mi cartel amarillo animales ovíparos. ¿En dónde? Muy bien, en mi cartel verde que es vivíparo. Muy bien, chicos. Vamos con el siguiente. A ver, comenzamos. El dinosaurio. El dinosaurio es un animal vivíparo o ovíparo, chicos. Ustedes que miren, a ver, es un animal ovíparo porque nace de huevitos. Entonces, ¿en qué cartel lo voy a ubicar? En el cartel amarillo, ovíparo, con la letra O, la vocal O. Muy bien, ovíparo. Y seguimos. El tigre. El tigre es un animal ovíparo o vivíparo. Muy bien, vivíparo porque nace del vientre de la madre. Entonces lo vamos a ubicar en el cartel verde. Muy bien, el tigre. Correcto, chicos. Ya hemos clasificado 2 vivíparos y tenemos 1 ovíparo. Vamos a comenzar. El pavo. El pavo. ¿Dónde lo voy a ubicar? ¿En qué cartel? ¿Cartel verde vivíparo o cartel amarillo ovíparo? ¿El pavo de qué es? ¿Nace de qué? De la barriga de la mamá
de la barriga de su mamá o nace de huevito? De huevitos. Muy bien, chicos. Entonces es ovíparo. Y seguimos. Mire la vaquita. A ver, la vaquita. Mire la vaquita. Ahí están sus tetitas de la vaquita. La vaquita es un animal vivíparo, sí, chicos, porque nace del vientre de su mamá, muy bien, nace del vientre de la mamá y se alimentan ¿de qué? De lechecita, sus crías. Y seguimos. La mariposa es un animal vivíparo o ovíparo. Ovíparo porque nace de huevitos. Muy bien, la mariposa, correcto, chicos. Y seguimos. La rana es un animal vivíparo o ovíparo. Muy bien, es un animal ovíparo porque también nace de huevitos, chicos. Muy bien. Vamos a clasificando y seguimos. La cebra es un animal vivíparo o ovíparo. Muy bien, vivíparo, correcto, la cebra. Vivíparo, muy bien. Y seguimos. El pato es un animal ovíparo porque nace de huevitos. Muy bien, chicos. Y seguimos. La tortuga es un animal ovíparo o vivíparo. Muy bien, la tortuga es un animal ovíparo porque nace de huevitos. Y vamos. Y el cerdo, a ver, es un animal vivíparo. Muy bien, porque nace de la barriga de su mamá, del vientre, o también se le puede conocer como vientre. Y seguimos. La iguana es un animal ovíparo. Muy bien. La iguana es un animal ovíparo porque nace de huevitos. Y el gorila es un animal vivíparo. Muy bien, aquí está su monito. Mira, es un animal vivíparo porque nace del vientre de su mamá. Muy bien, chicos. Hemos clasificado los animales vivíparos y ovíparos. En vivíparos tenemos jirafa, tigre, vaca, cerdo, gorila y cebra. Y animales ovíparos tenemos ejemplos: dinosaurio, el pavo, mariposa, la rana, el pato, la tortuga y la iguana. Muy bien, chicos. Vamos a trabajar esta fichita. Animales, cómo se reproducen. Observen el siguiente videito. Completa las siguientes fichas siguiendo las indicaciones. Lee y completa. Opción A. Dice, los animales vivíparos nacen del materno. ¿De qué nace? Del vientre materno o también de la barriga de su mamá, pero nacen del vientre materno. Muy bien, chicos. ¿Cómo se escribe del vientre materno? Muy bien. Y seguimos con opción B. Los animales ovíparos nacen de huevo. Muy bien, de huevo. Listo. C. Los animales vivíparos al nacer se alimentan ¿de qué? De leche. Muy bien, de leche. ¿Quién son sus crías? Correcto. Vamos, une según corresponde. Vamos a unir. Comenzamos. Y vamos a tener 4 colores para cambiar. Animales vivíparos. Por ejemplo, ¿cuál es el animal vivíparo? Tenemos el oso, es un animal vivíparo. Correcto, seguimos. Ahora, comenzamos. ¿La rana es vivíparo? No. ¿El tucán es vivíparo? No. ¿El tigre es vivíparo? Muy bien. Entonces vamos a unirlo. Y seguimos ovíparo. Tenemos la rana. Correcto. Y ¿qué más tenemos? El tucán. Muy bien. Ahora sí. Vamos con la siguiente pregunta. La número 3. Escribe ovíparo o vivíparo según corresponda.
La gallina es un animal ovíparo. Escribe ovíparo. Muy bien. Y la vaca es un animal vivíparo. Muy bien. Vivíparo. Y la tortuga es un animal ovíparo. Muy bien. Ovíparo. Ovíparo. Muy bien, chicos. Muy bien, chicos. Nuestra clasecita el día de hoy terminó muy bien, pero ahí lo dejo una cancioncita de la despedida. Chao, mis amores, que Dios me los bendiga. Bye, bye. Adiós, amiguito, hasta mañana, que pases una tarde muy agradable. Besitos a mamá, besitos a papá y a todos tus amigos. Bye, bye, bye. Adiós, amiguitos, hasta mañana, que pasen una tarde muy agradable. Besitos a mamá, besitos a papá y a todos tus amigos. Bye, bye, bye. Adiós, amiguito, hasta mañana, que pases una tarde muy agradable. Besitos a mamá, besitos a papá y a todos tus amigos. Bye, bye, bye. Adiós, amiguitos, hasta mañana, que pasen una tarde muy agradable. Besitos a mamá, besitos a papá y a todos tus amigos. Bye, bye, bye. Adiós, amiguito, hasta mañana, que pases una tarde muy agradable. Besitos a mamá, besitos a papá y a todos tus amigos. Bye, bye, bye. Adiós, amiguitos, hasta mañana, que pasen una tarde muy agradable. Besitos a mamá, besitos a papá y a todos tus amigos. Bye.